Khe borok bom bom sakha nailai tonglaio, question nailaiwi. Phung kaham jotono, tini Sunday. O video to khwna se upload wngnai Monday o. Hinkhe tini Sunday ang tangwi saka, tini kaisa exam tongo ani, ani simi ya, jotoni no exam tongo je rwnai rokni. Hinkhe abo wngkha LDC exam, JRBT ni Group C. Hinkhe ang abo tini exam rinani thangwi tongo. Hinkhe ani exam center hinkhe kwlaikha Bisramganj ni Saint Xavier School o. Hinkhe ang aro dara bai thana hin tongo. Ang riya hin tongma se exam, thanani borok maya. Tamni hinmale gari rok bo tara thang thangya saimaya ang aro Bisramganj bwkhak. Hinkhe dara bo tini ano Aguli ni phai se na phainai. Hinkhe bo phai tongo lama o no, hinkhe ang ready wngjak. Hinkhe bo bai ma thang sinai. Hinkhe sapung bo ang bono aro naisingwi tongna muchungya. Tamni hinmale exam hinkhe 10 ta ni simi 12 ta jora wngranai swkang. Abo khe English, hinkhe aboni pore hinkhe aboni pore 4 PM jora exam wngphinai. Hinkhe aboni pore hinkhe nogo phai pai sinai. Hinkhe dara hinkhe to teisa thana nango Aguli o. Hinkhe bono ang ri rohor sinai Aguli. Hinkhe ang ani cousin sister borokni gari bai phai sinai. Hinkhe abono ang dara no nasing tongo. Preparation hinkhe ang preparation se khaijakya. Exam rwdi rwdi hinwi salaio ba, ri nai gina hinwi tongo. Next time le ang preparation rok riwi thang sinai. Hinkhe somoi se maliya ani o khepo. Ang jotono no wish khaina muchungo je exam rwnai rokno, o exam rwnai rokno jotono no wish khaina muchungo jotoni exam no kaham kwrwng khe thangthung. Hinkhe jotoni sal no tini kaham kwrwng khe no thangthung. Hinkhe aro thangwi malai lai siwan. Hinkhe ang tabuk thang sinai mo bag. Hinkhe mask to nangnai no. Baba, ang thangkha. 9 ta o sogwina nango. Chwng tabuk thangwi tongo. 7:30, 8:30 rogo sogwi ang ta. I had to try to break the habit. I changed my mind. Now I can't have it. Make me feel alive. I've got nothing to hide. Phai sok phaikha exam center o, tabuk hapnai school bisingo. Sanitize bo ma khaibo tei mask kwrwi rok khe mask twlang mano. Oro mobile number rok swinai, obo phone no submit khai ma kwlangnai, hinkhe omo wngkha school, oro no exam center. Eta oro form fill up khainai, submit khai rwgwi. Naithok uloso khum rok thaskano sajokjak. O jaga de. Naithok naithok khe sajagwi tonjak, hwnkhe chwng tao exam hall o thangwi tongo. Mobile submit khaima kwlangnai, block khaima liya bo tei exam borok block khai mansinai. Mo gallery hai se bwla na. Oh, mat naithokmani mat. Naithok sukha. Oro ko twi, twi phai. Rajnigandha khum. Tini no puila nugo. Kholna muchung tongkha le. Dustbin rok rwmani belai khe chajak kha. Naithok bono. Omo rok clean khai ton khe nong khata. O jabra rok no. Bwlai rok. Shillong o phaima hai se ma tong si bwlasa. Nala buphang. Tonna rwngbaio, naithok kheno. Oro khe room number rok rijak. Chwng khe room number 5 o. So, exam rinani phaijak, hingke room number 5 o kwlaikha. Tesa tongwi hapnai. Hingke tabuk kisa oro nai naigra kha bongni school ground rok belai kheno naithok clean khe tono borok. Ang belai no chajak kha. O buphang, buphang waphang rok ekdom haino soman soman khe rajak atwi hai naithok kha. Naithok sukha bongni school ni o ground. Tabuk khe oro chwng bag rok submit ma khainai, mobile rok bag bisingo dawi nai, chwng oro bag submit khai ma khwlangnai. Exam rwi paikha chwng, tabuk break time, break time omo paikha hwnkhe 2ta ni simi teisa exam chwng wngnai. Tabuk chwng kisa bohogo ma dalai sinai ta, moyo khulma marwng tongkha. Tam chalai nw. Hwnkhe chwng tabuk phataro nongkhorwi tongo. Biyang bo chanani. Chai pailai baikha. Puri torkari. Puri, puri. Ma satung tungkha. Tabuk kisa o ground o himwi tonglaio. Amsa satung phairi rwkha. Kaham khe se sijakliya. Hwnkhe exam to hamtaliya. Tamni himale preparation kwrwi. Hwnkhe je manmani to rikha. Hwnkhe tabuk next hwnkhe GK bai current affairs. Abo tei tugano. Hwnkhe kwlai kwlai phaitu. Tini ang bai baksa oro sabo sabo exam rwnai tong, norok nainai da tong ani vlog. Hwnkhe nainai tongkha hwnkhe tei rwnai, exam rwna phainai tongkha hwnkhe comment box o yak tisai rwdi. Obo khe oro thusu thwngna na, thwngna oro, oro achuknai. Oro volleyball rok thwngna. Thwngjaknai rok volleyball rok thwngna. Naithokjak kha ang o school no. Oro se porna mung sibo teisa admission wngwi. Oro boro achuknai se chwng. Achuknai se kwrwi. Hwnkhe o exam April o wngna tongmani, abo jotono saimano April o wngna tongmani. Aphuru ang riya hin tongmani, tamni hwnmale aphuru ang Shillong o thango berainani, hwnkhe exam rwliya hinwi thangkha ang bo berainani bagwi. Amsa ulo khe khwnao cancel wng thangkha rinai, hwnkhe ang tongthokha ta, ang bo ri manphinai hinwi nai. Hwnkhe tini wngwi tongo abono o exam, aboni bagwi rwna phaimani. Borok bom bom sakha nailai tonglaio, question nailaiwi. Exam paikha hwnkhe no agi chwraini simi no ang kiru. Exam bahai wngkha hinwi swngjak hwnkhe no kiru, hwnkhe answer bo nainani ta, answer bo miliwi nainani. Amo kiru chaya wngwi tongkha hwnkhe le rok hinwi nai, kiru ta hwnkhe ang answer rok se nairakya. Atwi hai, norok atwi hai rok da wng, please kisa comment khai sadi. Ba, chumui naithok suka chumui. Oi, oro no classroom rok, hwnkhe buphang rok sida naithok naithok khe wngkojak, kaijak, omo twma buphang sido naithokjak swkang abo, aro bohok peto tum khe. Ang je exam rwmani o school no first ang clean nugo. Tei alka school rogo, wngko, tei alka school, sorkari school rok ta. Amo rok hwnkhe je lete pata, seat achukjaknai bench rok se hadulwi se duphung duphung wng tongo. Hwnkhe oro phaimale pura clean nuk phaikha, hwnkhe belai no aram nangkha exam rwui bo. Kisa phano kolom liya, satung tongo tini, hai phano kolom liya, thanda thanda kwchang kwchang wngwi tongo a room. Fan bo nanghorya se ani ya, hai phano ang kolom tei thapsa thapsa phano kwlai liya ani. Building gana gana o pura wng komang bwla buphang rok mang, hwnkhe saklom wngwi tongo, aboni bagwi kolom ya tongphlaiya ta. Hwnkhe chwng tabuk kisa kok salainai. 2ta o exam wngnai. Hwnkhe aphuru teisa haino hai ma habnai. Oro se khum achaijak. Brindaban khum. Chwng tabuk saka o thang tonglaio, saka o bomtwi hai naina bagwi. Hwnkhe hall. Oro program rok wngo. Oro khaprumwi tongna wng tongkha. Tabuk 1:15 wngkha. Teisa tongwi chwng ma thangsinai jani jaja room o. Hampai khe paikha. Yang te, yang di thangmano. Ayo, ma sabai kha bisma rok tam. Ma lengkha. Sida gwdna samani gwdna marwng suka. Kongwi mas ma tongo hwnkha. 2 ghonta, 2 ghonta khe wngmaio. Tabuk nogo sogwi grana. Mo khe Boiragi kami phupa. Tini no puila sokphaio Boiragi kami o. Jampuijala bazar o sogwi sinai. Ui khe mamui rok song tongbai kha. Chwng khe tak se bazar o thang tongo. Bazar o thangwi bazar hati khainai. Mayo khuikha. Jampuijala o sokphaikha chwng. Yang o khe football match choli tongo. Borok bang suka Jampuijala bazar. Khela bo tong khe ba. Piyaj nakha ang piyaj. Tei tamo nanai saimaya o muikhumu nanai. Phai sokphaikha nogo, nogo sokphaikhe no mamui se ma songphaio ka. Mayo koi suka hwnkhe phat phat mamui songbainai. Mai chawi mas ma thusinai leng suka tini. O hwnkhe o video bo edit khaina nangkho. O huaisa huisu phatar rokni phaikha hwnkhe lengma lengsa phaikha hwnkhe ang bo mamui kumun rok ma chana muchungo haiphano yokya yokya. Hwnkhe ang current bo phairwkha, current haijing thangjak tongmani. Hwnkhe ang wngkha twi haikha, tamo singkha ma bono muikhumu, chwkap muikhumu thokjago ang abo muikhumu rok bisingo hwnkhe ang chwkap muikhumu no thokjago. Hwnkhe abo twi haikha, hwnkhe abono songwi chasinai. Tei muikhwtwng rok le ang bwswk paijak liya. Hwnkhe dal gudok rok phano khaimani siwanai. Hwnkhe tabuk exam ni kok sai siwanai, ang to preparation se khaijak ya, porijak ya, haiphano English kisa hamkha, but GK bai current affairs le porna nango, porna nango, poriya khe wngya. Kaham khe porina nang sugo, ekdom prepared wngwi no thana nango. Omtwi hai exam rok rwna hwnkha hwnkhe ta. Hwnkhe abono next time hwnkha hwnkhe pura poriwi ma thangsinai. Borok motamuti phaibai kebla exam rwnani bagwi. Jotoni khugono kisa misa khwnao exam hamliya rok hinwi nai, poriwi phainai kwrwi na hai ma tongjago ang. Hwnkhe next time abono poriwi exam rwbaidi, poriya hwnkhe le manya nungnai, kaham khe pori exam rwbaidi. Hwnkhe o vlog no ang oro no mwthak sinai. Jotono no belai belai khe hambai ani o vlog no norok jora rwui nai tongmani bagwi. Hwnkhe ang haino hai kwtal video tubui phai phinai norok, funny video, funny video hwnwi sasuka, tubunai ang tubui tongo, shoot khaijakya kho, shoot khainai jora mayani bagwi khaijakya wngwi tongo. Hwnkhe tei norok jotono no pai phlaiya hambai norokni support aswk khe ang manwi tongo tabuk, tam sanai norokni o pai phlaiya hamjakma, abono belai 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 khe hambai. Hwnkhe chwng dakti no 40K family bo wngthung, ang kha khlaio chwng dakti no 40K family bo kathung, hwnkhe aboni bade 50K family wngkha hwnkhe to norok saimano ang tam khlaina nai, 50K kakha hwnkhe giveaway tongo norokni bagwi, abono dakti dakti khe please subscribe khaibaidi je subscribe khaiya kurok hwnkha hwnkhe ani channel no, hwnkhe haino hai ang teisa kiphil phai phinai kwtal video tubui. Tini jora tei aswkno jotono no hambai tei khulumkha.